Phofu ikhona nayo noSinokholo nayo bevumelene ukungena emtshatweni ongcwele benamangqina phambi kukaThixo nale ntlanganiso banikelana inyaniso yabo bayibonakalisa ngokunikana nokwamkelana umsesane nangokubambana ngezandla. Ndiyavakalisa ke ngoko ukuba bayindoda nomfazi egameni loYise loNyana loMoya oyiNgcwele. Bonke abantu bathi amen. Masifumane ke izifundo zethu zeziyalo sisamamele sinjalo. Kholosa ngoYehova ngentliziyo yakho yonke, ungayami okokwakho ukuqonda, uze umazi yena ezindleleni zakho zonke. Ngoko yibani ngabaxelisa uThixo ngokwabantwana abazintanda, nihamba eluthandweni, kwanjengokuba naye uKristu wasithandayo wazinikela ngenxa yethu ukuba abe ngumnikelo nedini kuye uThixo, ukuba abe livumba elimnandi. Ke nina yibani nobubele omnye komnye, nibe nemfesane kakhulu, nixolelane njengokuba naye uThixo uwanixolelayo ekuKristu. Nina madoda, bathandeni abafazi benu njengokuba naye uKristu walithandayo ibandla. Ngokunjalo madoda, hlalani nabo ngokokwazi, nimbeka umfazi njengesona sitya siethe-ethe, njengendlalifa kunye nani zobabalo lobomi, ukuze emithandazweni yenu ingathinteleki, ukuze imithandazo yenu ingathinteleki. Ngokunjalo nani bafazi, wathobeleni awenu amadoda, ukuze kuthi nokuba kukho kuwo ongalivayo ilizwi, athi ngehambo yabafazi lingekho ilizwi, azuzeke, ebonela ihambo yenu enyulu enoloyiko. Uyakuthi ke umfundisi Simon asifundele isifundo sethu kule ncwadi yemizekeliso chapter 7 verse 1. Nangu. Incwadi yam iBhayibhile endiphetheyo iZafobe chapter 7 ithi intloko-ntabo isiyalo ngomkrexezikazi. Isiyalo ngomkrexezikazi. Mfo wam, wagcine amazwi am. Le ncwadi yincwadi yakho nayo inkosikazi yakho. Ngoku ithi, mfo wam, wagcine la mazwi. Iza kuyala ngomkrexezikazi. Njengokuba uthi uzimanye nale ntombi, bakhona abafuna uzimanya nawe. Naye njengoba ezimanya nawe, bakhona abafuna uzimanya naye. Funda lobi. Uyimilisele kuwe imiyalelo yam. Ndiyawumilisela kuwe imiyalelo yam. Qhubekeka lobi. Ukuba uyayilandela imimiselo yam, uyakubudla ubomi. Ukuba uyayilandela imimiselo kaThixo, uyakubudla ubomi. Ukuba uyayilandela imimiselo kaThixo, Niyakubudla ubomi. Funda lo. Ewe, imfundiso yam yilondoloze njengokhozo Qhubekeka lo. lweliso lakho. Imiyalelo yam, Sivula indlebe sonke ngaphakathi. imiyalelo yam zikhumbuze ngakho, thi ubotshelwe eminweni yakho, ihlale kuwe engqondweni yakho. Yithi kubulumko, wena ungudade. Ukhona ubulumko phakathi kwakho nobabili. Kukho umntu ongaphakathi ogama lakhe lingubulumko. Lo mntu ukwazi ukuthi hayi, umphikise wena wedwa. Lo mntu ukwazi ukuthi yiyo, umphikise wena ungezi. Ulapha phakathi kwakho. Kuni nobabili, kuthi sonke ngaphakathi endlini, ukhona umntu ongubulumko ongaphakathi. Funda lo. Kwingqondi uthi wena ungumwethu. Thanda le nto ingaphakathi nayo, ngoba soze ikulahlekise. Uyithande le nto ingaphakathi babonayo, ngoba soze ikulahlekise. Haleluya. Yile nto ithi xa uva ubuhlungu ikukhuphisa inyembezi. Le nto ithi xa uva ubuhlungu ucinga uthathe umntu uzidubule. Nguye umoya. Thanda, phathe kakuhle. Ngoba uzawuphatha kakuhle, ukuphatha kakuhle. Qhuba lo. Xa kunjalo ke uyakusinda kumfazi okrexezayo. Uyakusinda xa kunjalo kumfazi okrexezayo. Bakhona baninzi bangabakrexezi. Kodwa uba umphethe kakuhle ubulumko, uzawusinda ndoda. Uzawuthini lo? Qhuba. Ungabi nakufumaneka kumfazi wasemzini okulalanisayo ngamazwi. Bathetha kamnandi nayo ngoba befuna ukuchitha ubuwena bakho, ngoba befuna ukubulala ubulumko ngaphakathi kuwe. Thethe kamnandi. Funda lo. Ndikrobe ngefestile yendlu yam, ndalunguza ndingasemva Hawu Nkosi. kwengcwaba. Ndabona abafana abaswele ukuqonda. Phakathi kwabo ndaqaphela omnye osisinyakala. Wahamba ke esitalatweni apho, Hawu Nkosi. waya kubhijela ngekona. Ngoba xa uhamba phuma endlini yakho, funeka uzazi okokuyaphi. Xa bangaba abantu babhijeleke kungoba uphuma endlini engazazi okokuba uyaphi. Hlangane nenkazana engumkrexezi. Nqabuleke because uphume endlini engazazi uyaphi. Xa uphuma endlini naye ukusuka ngoku, yazi apho uya khona ukuze ungahlangani namankazana angabakrexezi. Funda lo mntu. Ngelo xesha ke kwakungondwalazi, imini seyisangene, My Jesus. ubusuku nobumnyama sebugqogqoza. Xesha lokonwaba. Indoda noma ibingenanto, kodwa xa kutshintsha ilanga, tshintsha indoda ibe kwesinye isimo. Kodwa inkosikazi noma ayikho ukuthi isezilalini, indoda ishiyeke yodwa. Kwakutshintsha ilanga, noma ibingumzalwane kuphuma umzalwane, kushiyeke indoda efuna uku-aphelwa. Haleluya. Because akho ayixabisanga lo mntu ngaphakathi. My Jesus. Ayixabisanga bani lo mntu ngaphakathi. Funda lo sizawuva. Ngako ke usithi gqi umfazi Hawu Nkosi. ekhawuleza. Ngoba bayavela abafazi. Kanene umfazi amandla wakhe angakanani endodeni? Angakanani amandla omfazi endodeni? Lingaphi ilizwi ngoku oomama abakhala? ekhaya bengenonyana ngenxa ba oonyana bethathwe ngabantwana ababene oomama abangabathi bangabafazi. Unyana adinge abazali ngoba uthathwe ngumfazi okanye ngumntu othi ungumfazi. Mingaphi imizi ekhalayo? Bangaphi abazali abakhalayo namhlanje abadinga oonyana abanye abalusa oonyana babo ngenxa yoba oonyana befumene abantu abathi bangabafazi? Qhuba lokusive. Ethe waphu ezobuhenyukazi. Zikhona ezobuhenyukazi. Enenjongo ezigwenxa. Ethi xa esiza kuwe enxibe ezobuhenyukazi unenjongo yena. Njengoba wena uhamba ungenanjongo yena uza kuwe enenjongo. Funda nokuthi. Wayengungantweni womfazi othethela phezulu. Bajonge bakhona ngantweni babafazi. Engunyawo lambethe indlela. Bakhona nyawo lambethe indlela. Abantu abangangongantweni abangongantweni babafazi. Ethi baba bahle nayo banxiba kakuhle baba bahle bamenyezele kanti bayakutsala. Hayi! Funda lo. Uthi esesitalatweni abe sezindaweni zembutho. Bazokuthayo. Abe elunguza nasesihlalweni. Funeka uyazi inkosikazi yakho iyabutha ihambe ilunguza. Ungabukeli wena inkosikazi yakho ingene endlini intabe njengonozibani. Ibe iyasimelela njengonozibani isuke ekulunguzeni. Hallelujah. Jesus. Uzawuphuma naye sithi ndiyakuntase kanti yolunguza abuye kuwe anqumeze abambe imbiza asenze yonke into kanti ubuye kulunguzeni Azonke Le ndoda ibume ivuyela umfazi oletshomi kanti umfazi ubuye kulunguze funda lobini. Lo mfazi usuke wamgona umfana lowo wamanga. Banesibindi angakugona ngoku into ogonwa nguye nomfazi wakho ngoku akugona umfazi ngobuso obungenazintloni. Ngoba akanantloni. Funda. Ekhaya ndenze amadini obudlelwane. Hawu Nkosi yami. Namhlanje ndizifezekisile Uthi umfazi izibhambathiso zam. Ndenza amadini obudlelwane. Ingxaki baphathi ingakumbi abantu abatsha saluleka abantu abaphangelayo. Haleluya. Sanubatha sanuzithanda intombi ngoba ziphangela. Sanuzithanda intombi ngoba zine-qualifications abanazo. Haleluya. Thande ngoba le lisuka kuphi? Phakathi. Ndilapha nje ke bendikhangela wena. Uthi umfazi onento zonke na hamba ngeMercedes uthi wawujonga unokholo akanayo iMercedes akanaso nesihlangu esegama uhamba ngesihlangu esikekeleyo kuthi usuka mama ohamba ngemoto kalokutsho apha endlini yawo izilungisile izinto kuhle kuyabekezela. Uthi wajonga umkhukhu ohlala kuwo, uthi wajonga iingubo olala ngazo, uqonda okokuba mandimshiye lo mfazi okomzuzwana. Kwakubanjiwe ngumfazi ongumkrexezi. Funda lona. Kambe ke ngoku nguwe lo ndikufumene. Thetha nawe nayo. Awukathethi. Uyabona akakathethi nayo. Usathetha umfazi ongumkrexezi. Uthi ndikufumene. Unayo imali encuma. Kuningi. Funda lona. Nomagqaba wam ndiwulungisile. Ulungisentoni na? Umajelo wam ndiwulungisile. Ndiwuthe wabo. Ibhedekana iyahlala. Wayo. Kwaphela umama umkrexezi. Imfomfom. Nkosi yam, xa ihamba ngemoto enje inoba injani ividiyo yakhe? Funda loo. Ewe, umontlalo wam sendiwuqhole ngozimore. Ivumba lenkosikazi yakho uyalazi nayo usebenza into ethi makuvale impumlo ubhelele lungapha kwefestile ulive linomtsalane. Ividiyo yakho inoba injani xa inuka kamnandi kangaka? Haleluya. Uthi nala ngoku. Funda loo. Verse 18. Yiza ke, masibe seluthandweni kude kuse. Nganiqhwabela izandla umntu okremeza. Uyavukela amagama into leyo. Akafuni thuba. Wamnika amanzi. Haleluya. Uthi masibe seluthandweni kude kuse. Kule nje kuthiwa one step. Haleluya. Nje kude kuse. Funda loo. Ewe, masizonwabise ngalo. Akathela ngokundonwabisa lo wam umfazi. Xa kuzawuthi izinto zaziveza uba angandonwabisa, why ndingayiyo konwaba? Because lo wam umfazi ndawulala ebhedini ubuze uba uyitheni imali. Haleluya. Ubutheni uzunika umama imali? Haleluya. Ubutheni uzuwenza into ethile? Unomeva womfazi ukwenza ungabi nasizinzo. Wena ukuvela umntu othi mna ndizabonwabisa ubusuku bonke, uqonde loba hayi bo, makhe ndiyopholisa ingqondo. Haleluya. Umfazi okrweqezayo. Kaloku uthathe uhambo olude. Akekho ekhaya. Uthini lo mntu? Kaloku owakwam usathe tshalala. Ayikho balo mfazi akanandoda. Unayo indoda. Ha, uthi indoda yakhe isathe tshalala. Akekho uklasi kuthuma uklasi. Uklasi usesezipakini. Khawuze. Besonwabisa. Funda lo. Uthathe uhambo olude, akekho ekhaya. Umke isipaji sakhe sizele imali. Inoba licila le ndoda. Ah, Nkosi yam. Inoba licila le ndoda umkele isipaji sizele. Kodwa qhubekeka lo. Uyabuya ukuthwasa kwenyanga. Uyawubuya ukuthwasa kwenyanga. Hayi khona kazulibala umyeni. Futhi umyeni uyalazi ixesha. Unkosikazi uyalazi ixesha lokubuya lomyeni. Ngeli xesha umyeni engasekho, ubhizi yena kukonwabisa amanye amadoda. Balumkela abafazi abanjalo, funda loo nto. Uyabuya ukuthwasa kwenyanga. Yes. Wamlalanisa ngalo ntetho yakhe. Wamgqiba tu. Leyo. Wamgqiba tu umfazi okrexezayo. Namhlanje abanye benu abalali ngenxa yamadoda angalali endlini. Funeka nazi okokuba ngenzeka indoda idibene nomfazi okrexezayo, kodwa funeka utshintshe indlela yokwenza endlini yakho ukuze indoda ingabanjwa ngabafazi abakrexezayo. Funda lo. Wamwexuza ngamazwi ezipengo zakhe. Haleluya. Funda lo. Nako ke selerhorhozela kwangoko emva kwalo mfazi. Ubani orhokozela ngoku? Indoda. Khawuphinde le ndawo lobi. Nako ke selerhorhozela kwangoko Baninzi abarhokozela. emva kwalo mfazi. Kudala berhokozela. Banamava wokurhokozela. Kodwa ungangeni inyawo wena nayo kuloo ndawo. Lumke ndoda, ngoba kukho umntu ongaphakathi ogama lakhe lingumlumko. Funda lo. Selengathi inkomo eya ekuxhelweni. Gqityiwe. Gqityiwe. Funda lo. Unge. Ungena okwesiyatha emgibeni. Ungena ungena phi? Ungena okwesiyatha emgibeni. Luze utolo lumkhane isibindi. Ukutholo oluphethwe ngumntu elokhala isibindi sakho. Uzuthi ungena kuye nayo ube uyazi uba kukho utolo elifuna ukukhala ntoni isibindi sakho. Uzuthi urhorhozele uvula iingcango ezininji kodwa ube usazi into yoba kukho utolo olufuna ukukhala isibindi sakho kulo mntu. Haleluya. Funda loo nto. Oku kwentaka egqala esigwini. Funda loo nto. Ulahlekelwa bubomi bakhe engaqondi. Uyalahleka ke ndoda ubomi. Uthi ususibethi kanti ulahlekelwa bubomi. Uye kuba sisibethi mhla watshata. Tshata kwakho uyohlukana nobusi noba sisibethi. Because utshatile. Hlonipha indlu yakho. Hlonipha inkosikazi yakho. Haleluya. Ungabe sisibethi sendoda etshatileyo. Funda lona. Ngoko ke bonyana ndiphulaphuleni niwathathele ingqalelo Bonke ngaphakathi abendlini, oonyana bonke mabaphulaphule, bawathathele ingqalelo la mazwi. Haleluya. Funda lona. Musa ukulandelana neendlela zomfazi onjalo. Sanulandelelana neendlela zomfazi onjalo. Ningakulinge niyenze loo nto. Funda loo nto. Ungaze ulahlekele kuzo. Ungaze ulahlekele kuzo. Iyaloo nto. Kaloku zininzi zigwereha eziwisileyo. Linani eliphezulu amadoda awabuleleyo. Mangaphi amadoda asuka kuwo lo mfazi? Njengoba wena ungena, mangaphi asuka kuwo? Mangaphi enze phi ngakuwo ukuze afumane wena? Xa usiya endlwini yakhe usinga ekufeni. Hawu Nkosi yam, xa usiya endlwini yakhe usinga phi? Ekufeni. Phindele kule ndawo. Xa usiya endlwini yakhe usinga ekufeni. Xa usiya umkhukhu wakho nale nkosikazi lila usiya endlini yomfazi ongumkrexezi uya ekufeni. Kodwa ndabuzwa apho uyaphi? Ekufeni. Funda lo. Ewe uhlela kumagumbi elabafileyo. Funda lo. Masibene kwincwadi yokugqibela. Incwadi yokugqibela yini? Haleluya. Incwadi yokugqibela yini? Ndithe kuzawududuma ebusuku. Kodwa ndifuna nje ukuninikeza into ethi make siphinde ebusuku siye mhlawumbi kuzawubonakala. Haleluya. Asenzi ngathi senza umtshato kanti umpostile siyatshatisa. Sifuna isazela sivuke kwabantwana. Haleluya. Nawe noba uyandibona ndigudla unxweme athi tata uklasi ungalibali. Noba ungathi na ayi imizekeliso ndizawuyazi ukuba uyangqanda. Haleluya. Kandifundele ke loo nto. Waba Qhuba nonako nempondo.